Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пурнӑҫ тӑршшӗпе юрла-юрла Красноармейски районӗнчи нумай ачаллӑ Никоноровсен ҫемйине пултарулӑх мӗнпур йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулӑшать. Ялти ҫулсене юсама. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе Чӑваш Ене 85 миллион тенкӗ килӗ. Канашри, Патӑрьелти, Сӗнтӗрвӑррири, Муркашри тата Елчӗкри ҫулсене ҫӗнетӗҫ. Ҫур ӗмӗр пуканесемпе чӑваш халӑх артисчӗ Надежда Алферова 65 ҫул тултарчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мордва Республикинче, Саранск хулинче Атӑлҫири автомобиль ҫулӗсене аталантарасси, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки канашлу иртнӗ. Унта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Раҫҫей транспорт министрӗ Максим Соколов, Ҫул-йӗр агентствин ертӳҫи Роман Старовойтов хутшӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗсӗр пуҫне канашлӑва Удмурт Республикин, Саратов облаҫӗн, Пермь крайӗн кӗпӗрнаттӑрӗсем килнӗ. Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Владимир Ливанов шкулсене тумалли программа пуҫланичченех ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен пилӗк региона палӑртнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Республикине те асӑннӑ вӑл. Кун пирки Питӗрти вӗрентӳ форумӗнче субъектсенчи вӗрентӳ тытӑмӗшӗн яваплӑ патшалӑх органӗсен ларӑвӗнче калаҫнӑ. Юлашки пилӗк ҫулта республикӑра сакӑр шкул тунӑ. Вӗсене ачасене вӗренме кирлӗ мӗнпур оборудованипе тивӗҫтернӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Энтриел ялӗнче акӑ пӗлӳ ҫуртне ача сачӗпе пӗрлештернӗ. Шупашкар районӗнчи Янӑш ялӗнчи шкул сывлӑхпа пӗлӳ центрӗ. Кунта вӗренекенсем ҫеҫ мар, ялта пурӑнакансем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче Комсомольски районӗнче ҫӗнӗ шкул уҫма палӑртнӑ. Пурӗ вара шкулсене ҫӗнетмелли программӑпа 32 шкула ҫӗклесшӗн е тӗпрен юсасшӑн, 66 шкула ҫӗнетесшӗн. Ачасемшӗн, ачалӑхшӑн «Единая Россия» партин республикӑри уйрӑмӗ пурне те ҫак ыркӑмӑллӑх акцие хутшӑнма чӗнет. 19-мӗш хут иртекен марафон уйӑх каялла пуҫланнӑ. Паян партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов тата Шупашкар пуҫлӑхӗ «Единая Россия» партин хулари уйрӑмӗн секретарӗ Леонид Черкесов брифинг ирттерчӗҫ. Пӗлтӗр ҫак акци вӑхӑтӗнче 7 миллион тенкӗ пухма пултарнӑ. Ку укҫа нумайӑшне пулӑшма май панӑ. Унпа усӑ курса чирлӗ ачасене валли препаратсем туяннӑ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшу кӳнӗ, ача ҫурчӗсемпе интернатсем валли сӗтел-пуканпа теттесем илнӗ. Пухнӑ укҫа харпӑр районтах юлать. Муниципалитетри парти членӗсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи халӑх нушине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсемех ку ыйтусене татса параҫҫӗ те. Ҫак уйӑхра ыркӑмӑллӑх марафонне хутшӑннӑ ҫынсем 4 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшнисӗр пуҫне фонд пурлӑхӗ ача-пӑчапа спорт лапамӗсем, ача ҫурчӗсемпе садсенче вылямалли пӳлӗмсем тума кайӗ. Леонид Черкесов правительство ӳссе пыракан ӑрӑва нумай тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Юлашки вӑхӑтра ача сачӗсенче 11 пин вырӑн уҫнӑ. Виҫӗ ҫултан иртнӗ кашни пепкене ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Анчах пирӗн хушӑра хӳтлӗхсӗр, ҫывӑх ҫын ӑшшисӗр юлнисем пур. Пиртен кашниех вӗсене хамӑр пурлӑхӑн е вӑхӑтӑн пӗр чӗптӗмне уйӑрса пысӑк телей парнелеме пултарать. Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Республика. Раҫҫейшӗн ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч пулнӑ. Ку хуласене ҫеҫ мар, ялсене те пырса тивет. Раҫҫейри ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Джамбулат Хатуов ирттернӗ канашлура пӗлтӗр ҫӗршыври ял-салари ҫулсене строительствине тата кӑҫалхи тӗллевсене сӳтсе явнӑ, кӗҫех чӑваш ялӗнчи ҫулсене те тирпей кӗртӗҫ. 2015-мӗш ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн Раҫҫейри чылай регион федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана ӗҫе кӗртмен. Чӑваш Ен вара ял ҫулӗсене тума уйӑрнӑ субсидисене пӗтӗмӗшле усӑ курнӑ пилӗк регион шутне кӗнӗ. Кӑҫал пирӗн регионри ял ҫулӗсене тума федераци бюджетӗнчен 85 ытла миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫак укҫасем Канаш, Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш тата Елчӗк районӗсен автомобиль ҫулӗсене тума кайӗҫ. Хальлӗхе ку енӗпе документсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫулсене строительство сезонӗ вӑхӑтӗнче туса пӗтерме тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен Правительстви. Кӑҫал 580 пин гектар ҫинче ял хуҫалӑх культурисене ҫитӗнтерме палӑртнӑ. 320 пин гектар ҫинче ҫурхи ака тумалла. Ҫураки йӗркине паян районсенчи ял хуҫалӑх пайӗсен ертӳҫисем, фермерсемпе предприяти пуҫлӑхӗсем сӳтсе явнӑ. Йӑлана кӗнӗ канашлу Етӗрне районӗнче иртнӗ. Кӑҫал 18 000 гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Кӗрхисене палӑртнин 82 процентне ҫеҫ акса хӑварнӑ. Дубль ҫурри лайӑх хӗл каҫнӑ. 195 000 гектар ҫинче кӗрхи ҫӗртме тунӑ. Хуҫалӑхсем ҫуракине кӗркунне хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Мӗнпур техникӑна юсаҫҫӗ, вӑрлӑх тата сӗрмелли-ҫунтармалли туянаҫҫӗ. Кӑҫал вӑрлӑх ҫителӗклӗ, 87 проценчӗ кондициллӗ. Минераллӑ удобрени 6 000 тонна ытларах кӳрсе килнӗ. Ку планпа пӑхнин 32 проценчӗ. Сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем, топливо кирлин ҫурри пур. Кӑҫал ҫураки ирттересси ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн 25% хаклӑрах кайса ларӗ. Ҫакӑ материалпа техника никӗсӗ хакланнипе ҫыхӑннӑ. Тӑкаксен 30 процентне ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен шучӗпе саплаштарӗҫ. Унсӑр пуҫне бюджет пулӑшӑвӗпе тата кредитсемпе усӑ курасшӑн. Ӑнсӑртран сиксе тухакан ыйтусене татса пама тата ӗҫе йӗркелесе пыма ытти ҫулти пекех ял хуҫалӑх министерстви хӗрӳ лини йӗркеленӗ. 1% пултарулӑх ҫумне 99% тӑрӑшулӑх хушсан гени ҫуралать теҫҫӗ. Культурӑпа искусствӑсен институчӗ талантлӑ ҫамрӑксене ӗҫлеме тата ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме вӗрентет. Ҫак кунсенче педагогсемпе студентсем тата кунта вӗренсе тухса самай ят-сум ҫӗнсе илнӗ артистсемпе библиотекарьсем, юрӑҫӑсемпе хореографсем аслӑ шкул йӗркеленнӗренпе 15 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Ташӑҫ, юрӑҫ, режиссер е актер. 15 ҫул хушшинче культурӑпа искусство институчӗ пин ытла специалиста вӗрентсе кӑларнӑ. Кунтан вӗренсе тухакансем паян Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн, оперӑпа балет театрӗн, ҫамрӑксен тата драма театрӗсен артисчӗсем, культура керменӗсен ӗҫченӗсем. Вӗсем республикӑра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑпах вӗсенчен тӗслӗх илсе Владимир Радев культура институтне иккӗмӗш пӗлӳ илме килнӗ. Халӗ вӑл иккӗмӗш курсра. Актер пулма хатӗрленет. Малашне пукане театрӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленет. Чун ҫав еннелле туртӑннӑ. Ӑна сцена ҫине тухса персонажсене выляс кӑмӑл пулнӑ. Ҫавӑнпа та эп ҫакӑнта лекрӗм. Хамӑн характерпе илсессӗн галантлӑрах темелле вырӑсла персонажсем е ҫепӗҫрех рольсем хальлӗхе. Ҫав тери харсӑр тарах персонажсене тупма хальлӗхе хама йывӑртарах, анчах та тӑрӑшатӑп. Студентсенчен ытларахӑшӗ вӗреннӗ чухнех пысӑк сцена ҫине тухать. Хӑйсен педагогӗсенчен, республикӑри паллӑ артистсенчен, режиссерсенчен ӑсталӑха хӑнӑхаҫҫӗ вӗсем. Кунта хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ, проектсем ҫыраҫҫӗ. Ыран республикӑри культура мӗнле пулассине шӑпах ку енӗпе пӗлӳ паракан заведенисем паян мӗнле аталанни палӑртӗ. Пирӗн шанчӑксем институтсене питӗ пысӑк. Кӑҫал ӗнтӗ вӗсем ултӑ направленипе аккредитаци илчӗҫ. Вот. Ҫавӑнпа та вӑл енӗпе те тав тӑвас килет вӗсене. Паянхи кун пирӗн питӗ нумай ҫӗнӗ проектсем, шухӑшсем пур. Ҫавӑнпа та пирӗн Министерство культуры педколлективпа, институт культурин преподавателӗсемпе пӗрле пӗрлешсе ҫӗнӗ проектсене хутшӑнма эпир вӑй-хӑват тупатпӑр тесе калас килет. Чи пӗлтерӗшли – институт ҫамрӑксене тӑван культурӑна юратма вӗрентет. Малалла вара вӗсем ҫак юрату ҫумне хӑйсен ӑсталӑхӗпе талантне хушса республика, ҫӗршыв шайӗнче палӑракан спектакльсемпе концертсем кӑлараҫҫӗ. Е ӗмӗртен ӗмӗре куҫмалли культура еткерлӗхне ял клубӗсемпе библиотекисенче, музейсенче упраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Паян асӑннӑ аслӑ шкул студенчӗсемпе кунта вӗренсе тухакансем тата республикӑри библиотекарьсемпе клубсенче, музейсемпе театрсенче ӗҫлекенсем культура ӗҫченӗсен кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш йӑли-йӗркипе ун культурине упрассишӗн тӑрӑшакан Никифоровсен ҫемйи пирки малалла тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Красноармейски районӗнчи Никоноровсен ҫемйи юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче пурӑнать тейӗн. Николайпа Антонина иккӗшӗ те районти культура ҫуртӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫемье пуҫлӑхӗ Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хӑй вӑхӑтӗнче Хусанти консерваторие пӗтернӗ. Халӗ Трак ен фольклор ушкӑнӗн тилхепине тытса пырать. Хастар артистсем республикӑра ҫитмен кӗтес те хӑварман. Раҫҫей тулашне те пӗрре мар тухса хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ. Чылай хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсем тивӗҫнӗ. Юрӑ-кӗвӗ пирӗн чуна уҫать, пурӑнма хавхалантарать теҫҫӗ вӗсем. Хваттерте-и, кил-ҫуртра, тӑвансем килсессӗн те пирӗн кӗреке хушшинчен юрӑ татӑлмасть. Юрлатпӑр, паллах. Ӑҫта чӗнеҫҫӗ тус-тӑвансем ҫуралнӑ кунӗсенче яланах пӗрле пӗр купӑс, тӗрлӗ инструментсем илсе ҫӳретпӗр. Антонина мӑшӑрӗ те хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкарти музыка училищине пӗтернӗ. Пӗр-пӗрне вӗсем пӗрре курсах килӗштернӗ. Ҫакӑн пек туслӑ ҫемье чӑмӑртаннӑ та. Юлташ хӗрачипе пӗрле Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳреттӗмӗрччӗ те куратпӑр, пире хирӗҫ икӗ арҫын ача килеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата ҫитсе чарӑнсассӑн пирӗнпе сӑмах пуҫарса ячӗҫ. Вот эпӗ ун ҫине пӑхсассӑнах тӳрех ӑнлантӑм. Ҫакӑ ман мӑшӑр пулассине туйса илтӗм темелле ун ҫинех. Паян ҫак пултаруллӑ та ӑшӑ чунлӑ ҫемьере виҫ ача ҫитӗнет. Асли Миша 9 ҫулта, кӗҫӗнни тӑваттӑра. Миша ашшӗпе амӑшӗ концертсене кайсан йӑмӑкӗпе шӑллӗне ача садӗнчен илсе килет, апат ҫитерет. Хӑш чухне ҫывӑрма та вырттарать. Антонинӑпа Николай ачисене те мӗн пӗчӗкренех юрра-кӗвве юратма хӑнӑхтараҫҫӗ, хӑйсемпе пӗрле сцена ҫине те илсе тухаҫҫӗ. Ачисен пултарулӑхне аталантарас тесе ашшӗпе амӑшӗ яланах тӗслӗх кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Антонина акӑ витӗр шӑрҫапа ӗҫлеме кӑмӑллать. Тӗрлеме тахҫанах тӗрлен-ха, халӗ вара тухьясемпе хушпусем тума вӗренсе кайрӑм тет. Ку пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсене ҫӗлесси уншӑн чун апачӗ вырӑнчех. Пӗчӗк хӗр пӗрчине те вӑл ку ӗҫе ҫыпӑҫтарма тӑрӑшать. Юратупа туслӑх хуҫаланакан кил-ҫуртра кашниех хӑйне телейлӗ туять. Сас хӑпартас, алӑ ҫӗклес йӑла ҫук вӗсен. Кун пек ҫемьесене патшалӑх пулӑшма тӑрӑшнине те туяҫҫӗ Никоноровсем. Икӗ ҫул каялла ача амӑш капиталӗпе эпир виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер туянма пултартӑмӑр. Уншӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пире патшалӑх ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса пачӗ. Эпир ҫав ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ лартса ӳстеретпӗр, упӑшкапа пӗрле ӗҫлеме юрататпӑр ҫав ҫӗр ҫинче. Ачасене те ҫавӑн пекех пӗрле илсе ҫӳресе хамӑрпа пӗрле ӗҫе хӑнӑхтаратпӑр. Никоноровсем нихӑҫан та вӑхӑт ҫук темеҫҫӗ, кил валли те, ӗҫре ӗлкӗрсе пыма та май тупаҫҫӗ. Пӗтӗм пурнӑҫ театр чӑваш халӑх артисчӗ Надежда Алферова паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫур ӗмӗре яхӑн вӑл пуканелле вылять. Миҫе ҫула ҫитсен те кашнинче ача пурӑнать. Пукане театрӗн артисчӗсем вара ачалӑх тӗнчинчен нихӑҫан та тухмаҫҫӗ. Пӗчӗк куракансене савӑнӑҫ кӳресси вӗсен тӗп ӗҫӗ. Надежда Алферова ҫак тивӗҫе яланах хаваспах пурнӑҫлать. Спектакльсенчи сӑнарсене калӑплать ҫеҫ мар, режиссер ӗҫне те тӑвать. Акӑ паян та Курочка Ряба хӑй лартнӑ юмахра шӳтлӗ Федот сӑнара вылять. Чунӗпе яланах ҫамрӑкскер сцена тӑрӑх сиксе ҫеҫ ҫӳрет. Артист ҫемйинче ҫуралнӑскер Надежда мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче выляма ӗмӗтленнӗ. Алевтина Алферова амӑшӗпе театртан тухма пӗлмен. Професси суйланӑ чухне нумай шутласа тӑман. Питӗрти театрпа музыка тата кинематографи институтӗнче пукане артистне вӗренсе Чӑваш Ене таврӑннӑ. Пукане театрӗ уншӑн иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ. Татьяна Морева тӗп режиссер каланӑ тӑрӑх, Надежда яланах тӑрӑшулӑхӗпе тата ыр кӑмӑллӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Пирӗн ӗҫ питӗ лайӑх вӑл. Ачасене валли спектакль кӑтартма, юмах калама. Вӗсем ведь мӗнле юратаҫҫӗ пуканесене. Ҫавӑн пек и эпир тоже вӗсене пукане кӑтартатпӑр. Вӗсем пуканесемпе выляҫҫӗ, эпир те вылятпӑр. Вара эпир вӗсемпе тӑнӑҫлӑ. Ман пурнӑҫ вӑл лайӑх туйӑнать, ҫавӑнпа что эп кунта ӗҫлеп. Кунта килен-ҫӗлен веҫех тухса каять лайӑх мар хушӑсем. 45 ҫул хушшинче Надежда Алферова тӗрлӗ жанрта ҫӗре яхӑн сӑнара калӑпланӑ. Ҫӗршыври «Муравейник», «Радуга» тата тӗнче шайӗнчи «Лагоминас» пукане театрӗсен фестивалӗсенче хутшӑнса пӗрре мар чи лайӑх сӑнаршӑн парнесем илнӗ. 2003 ҫулта вӑл Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ ята тивӗҫнӗ. Кӑшт каярах Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ пулса тӑнӑ. Пуканепе вылякансен йышӗнче унӑн ӑсталӑхӗпе республикӑра ҫеҫ мар, регион тулашӗнче те мухтанаҫҫӗ. Енчен те ҫамрӑксем пирӗн театра килеҫ, пурне те вӑл вӗрентет, мӗнле сцена тухмаллине, мӗнле калаҫмаллине. Тата ведь пуканепе выляма пурте пултараймаҫҫӗ, мӗншӗн тесен ӑна хӑнӑхмалла. А вӑл ҫамрӑксене кӑтартать, мӗнле пуканесене ӗҫлеттерме пулать. Вӑл ҫак театрта пурри, вӑл ҫитес артистсемшӗн те, паянхи артистсемшӗн те питӗ-питӗ пысӑк, мӗнле калас, телей. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.